rituko liarero ni gegatia minyikura sensemeria ye bunge ya Bomachoge barabwe county ya Kisii babirwa gwesokia na goteamuna neribuya egatia baraikorwa asensemeyo kwane kingo kibare gukerania amagendero okwana asensemeria ye bunge ya Bomachoge barabwe county ya Kisii ni gabange babirwa goteamuna nigo omujumbe Bomachoge barabwe Moskenol Fason Obadia Barongo aberega ko bombia asegeka nabo kwane kinga neribuya nyakobo kubaikirania amagendero ali yetechira chinga chi campaign asobocholi bocholi egoika omuntu okorike chikura ari chikura cha 2027 bono nchiraika oyoregetiga gosikwa amasikani abororo togocha matanga chikora mo muntu wacha no bochabu bwa ase matanga kamorancha abantu baminto abaguzi ase mwabeta mwaena na masikani ishime bororo asokero omuntu agotindekwa engaki ya egara yegira gotinde mo baise konya korenta mangana rimo korenta buna riabo basi ndonya tageti insa ite Bomachoge intu buna abantu ba Bomachoge kuramana ndoko tageti basi ke gabana ya Bunyamira ne ya Kisii county babotonya bamomanyi bachamo tosabotio omuntu okorukumatiangi tobege nteka mtaria muraba agenda bagongaina bachikorigio bokima kurese president rogoro bolimo okobangaina abantu bari baminyoka boka mbararangere abantu bakorokwa abagusiye se babeta bonse abagema abachikogeriye ndagera kamboranje mongainwa bali nenda bachikoriye se president kabamo tuketa ekeroto kogenda koriye keroto enda abantu tali bali bamnyoka babosoro gochirogorari kongaina abantu ngabachira ororo ngana bwosoro nere boxan kuruboso koruse toguzi kimna kerike beta basi igari amangana estonya barenge babongwaye abantu bonse babomoima egendo tate korora gusi matanga yo montasikwe bunasira asikonero korwe umuyego yo muyamono paka bwaira ndotageti omuntu okorwa asakorwa omanya goja no bochinga bwa sakora amabante sa matanga ina kolete siasa mwana siasa na arenge na political rogo councilor 207 but today again don korra kerase ense mo yoborai anene Kenya ngi maragini yangwane gusi enjere riba kale kotegana na gojukunya kurwanira sa matanga ina ere enjere yamo yo gwekora na kwerusia soborai tojuko jora baraya bangao tuntu anchira neti karogo chese omugutano ochiche korobere tichibesa ochikurwani omuntu nda sa mugutano igogo cho ni chi opinion chao chikoni gose chigoite ase igo asabara ibare kusiboniga igo bakorolekana ngabakurwana boka banyene ese moyo kobamo kwa bagusi nje nale goteba ngaki igere opinion yaba gusi eyo abarai bari gusi batarayanjirana koyebekamo ndiwe twale ko batebinga ko bakwabamo ogocha kwabamo banguse abarai bons bagusi babole tuchikura abale ne biam babalete bakaba matian babalete ammo egere bachiko ikaransa batoma yako nyora nga muntu ki oiseine tora akekeranya ora tenenero gusi esenga kie yabono igata tabo mugusio oyomo totagetia bagusi babaganire kabere baikire bono bachire timu 1 timu 2 ndebinto tagetio mugusi totoga ndege ntekemo obomo bomo gusi bosikwe tochamo tobege ntekemo ntobase kominyoka gochimara tominyoka gochimuina kamoranje omogusi omogimeze kwabeta omozweta tobamo pamoja abana ale